O borokno norok jotono shino jotono bono superman eba real hero Swapan Debbarma hinke shino bo bahike real hero hinjaka okok bo kwbangma borokno sawi manbaina hini ang khaklayo pheba bo tabuk hero ni zero ongoi thangpika bahike hero ongkha tei bahike zero ongpika phaidi sukrobui ang bini story short khe sawi khonarwano kwbangma borokno wansugoi tongmani real hero Swapan Debbarma chana chabaya nungna nungbaya ongoi tongkhana hinai pheba tabuk bini nukhungni halokni kokno khonake jotono mokolni muktui ma klayano agon phaidi jeng kahamke bujinani bagai yaphangni simino bini story no chenglai phinai Swapan Debbarma ni family ni background bahai Swapan Debbarma angkha Ambasa Dolai district ni bo belai kheno kwrui bigra nukhungo achaikha birman bai solai choba khlai tormani yagulo bo kaijakha lekha pora bo kwrui wngmani bagai tei bigra wngmani bagai bo haino kwrui nukhungni bwrui bai bo kaijakha pheba bo kaijakmani yagulo bini bwkra juksong borok bai tongmani haibano ulo borokni bisingo kokisa banglaimani bagai bwkra juksong nogo kifilpika aboni ulo Swapan Debbarma bini family no tlangai bwkra juksong baino palkhe tongkha salkisani ulo bini bwkra thwikha bini bwkra wngkha riksha chalogoi borokno charwi tongmani ajorao Swapan Debbarma songni family belai birmano tong bini bwsarok khorok bwrui wngkha borok salo phaisa salo phatiknui maijawi okno bandiwi no tonglaijao salcha samung tangya hinke thapa horchungya borokni bwsa bwti rokbo lekha pora bai ma kwrwngjaya sana thangke nok kichi kwplao tongnai belai bigra tei lekha pora kwrui Swapan Debbarma tei bini nukhung pheba achomsake Swapan Debbarma ni nukhungo slaijak mung sokpaikha jefru bo real hero ungo afurno bini nukhungo muktui tiyari ranai rangchakni sal sokpaio bahike bo real hero ongkha jeng jotono sio thangnai 2018 bisini June talo taklaini haikeno belai watui kotor Tripurao phaikha aboni bagai kwrung thayo flood wngmani bai landslide ongkha eba harwak rok kwakbaikha abo haikeno Dharmonagar to Ambasa ni lama bo hakwakmani bagai train lama tei train laimanani lama wnglia o salungkha 2018 bisini 15 June Swapan Debbarma kwbangma borokni langmano mwthangmani pheba story o thangke belai kheno kha khamani kok o salo phungni simino bini nogo thapa horchunglia bwsarok muktui bai kupulung mai sani kablaijak Swapan Debbarma bwsani maya nangui tongphano bo mungsa khlaimaya aboni bagino bo bwsajak 9 years ni sumati no bolongo muya phainani tei bolongo tha rutuknani bagai bini logyo tlangkha apro Swapan Debbarma ni umor 45 borok bolongo thangmani train lama bai sampano ajora wngkha 5:25 pm afro kaisa train Dharmonagar ni simi Agartala bwkhak phai tongmani Swapan Debbarma sawi mankha hinke bo o train ni bororokno mwthangnani khawan sumung phaikha aboni bagai bo train hakchal tongtutui ni simino train lama o bachawi yak tail khlaiye train no bathagrani naikha ulokhe bwsajokno bo ringui bobai baksa naharka phia bwsajok sumati kirijakmani bagai kharui thango haipano bo bwsajokno kirikhe mokol mukum dihni saka tobo chung kwbangma borokni langmano mwthangna nangnai hini abo haikeno borok kwbangma borokni langmano swkang risk nawi mwthangka pheba driver Sonukumar Mondol atomsa asalo bini bwkhao bo borokno khairokmani phai train no bathaka tei Swapan Debbarma bai malaikhe sawi mankha train tumungno bathagi hanke accident wngkhamo abo haikeno asalo 2000 ni slaibo kwbang passenger ni langma Swapan Debbarma mwthangka yagulo bini mung awai khlaijak rerek wngkha tei jotono bono appreciate khlaika montri tei hapangrok bo bono award rok rekha achai phangsini town city nugya Swapan Debbarma town city o mathangka achai phangsini chair kaham table kaham bo ma chugya bo chair kaham table kaham bo ma chukha achai phangsini thudai kaham bo ma thuya tongmani bo ma thuka achai phangsini chamung kaham nungmung kaham machaya manungya tongmani bo machakha manungkha kanmung kaham rok mankha abo haikeno teruk bini nukhung chasoi phaikha ti bini bwsarok bo school o pori rejakha aboni bagai joto borokno bono hinlaikha mwtai rok borokno naikhlaika hnai sarkar bo bono chakri rwai rekha pheba tabuk Swapan Debbarma tamung kha hinmanle bo salsa hero tongmani haino hai zero ongoi thangpina nangkha kogono tongo tongna rungya tongkama chana rungya chakama tei kogono tongphiro wakno tukuri wei rangchakni khumtrang kanrwai rifano
tui kelak no ke bo tukuyawi tongui manya abo haino ongkha chini real hero Swapan Debbarma bo jefru yago rang puisa mano afru kaham no tongmani pheba bo bihik bwsano maya khlai no tongmani tei bo kwbangma chugya kwrwi bigra tipra sarok no bo chubakha pheba salkisani yagulo bini live temptation phaikya bo nungnai chanai dolrok bai phemlok jakha bo rang 80,000 50,000 bank ni tikhlaike dol bayab no nogotu boi pun kotor tok kotor te wak kotor paisa onungo teruk chuak mai khamo lomui thangka kogono tongo dol hamya bai tongkhe kaham bo hamya nongoi thango a jorao bihik bwsa bono mana khlaio bujokna nayo haipano bo bihik bwsano kutugo ulokhe bihik no satongnani bo chengkha je rang asuk kwbang manmani nok kaham ri kaham chum kaham mani kaham phano bo painaraknani sia aw oroko kaisa sathai klaio lack of knowledge lack of education hinke kok ongkha lekha pora kwrwi hinke gyan kwrwi hinke gyan ni obab hinke jesuk rang kwbang yafarjakhono bo management rungglak aboni bagino chini tipra sarok belai khano education nango education is important chini tipra sarok sakni kolom te khiklai buini slaisi samung khlainani rungkugo samung khlaikugo te abo ajiu haipano education kwrwini bagui lekha pora kwrwini bagui management rungya rangman khe chuak mai kham nungui samung nangya haino rangno hanang pinang khibuiro chuak mai kham ongkha tipra sarok no kuno dino kuchugo tisaya tebo se chungno tolao khiklayo tebo chungno bigra khangras nambo chung abono reform khlainani belai khano nangkogo Swapan Debbarma jefru chuak mai kham bai kubul phaikya bo haino hai agini hai bigra ngnani chengfika paithago ke bini chakri no yakarikha borongni nukhungo bwkrajak bwsajak te bihik je samungma khlaikogo te ma jikogo bwsajak okrabo poriwei tongnani muchung phano phia bufa khasiani bagai ma kaijakha nukhungma khaka te ma porliya samungo mathangka te Swapan Debbarmani bwsarok hostelo tongfrubo borok Swapan Debbarma waisapano bwsarokno visit khlaya buini buma bufasong visit khlaina phaike bwsarok mukti kuplung khesimino kabui matong aboni bagino bini bwsarok bwsakje kha khamjak laikhana phia bibi okra afro bufayungno encourage khlaio mwnai jung salsa borok kolok kotor ongnai tawana dihnai phia ba a imang haino hai bainan nangkha tamni hinke Swapan Debbarma bwsajak bwslasongno hostelni tubumani yagulo teisa tunai rilia borok bwsakje porinani muchungjaka haipano borokno taisa porinani sebriliya bo bwsajak songbai bujok jakhe bwsajakno se tabukha kutukha train lama thangui thuidi hinai sabuk Swapan Debbarmani nukhung belai kheno birmano tongo tamni hinke bo Chakri yakar mani yagulo tabuk rang puisa bebakno paikha bwsarok bo asuk porinani muchung phano ma poriliya ulta satungno satung hinjawi wataino wati hinjawi yakung yapri ragya sikangno cherai chikon chawno samungko manong khorjabaikha bini bwsarok paithago ang abono sanani muchungo Swapan Debbarma bini chakri no taisa join khlaikangke belai no chanai eba bini bodlao bihik eba bwsajak okrano phano chakri rwui mankhe kaham ongnai acharya chanokko samani kok ang kaisa muitu mankha murkho borokno gyan taridi poriya borokno boita yafardi bo abono use khlainani rungglak murkhono bo gyan bakhangke bonono josi jolijaknai ani personal opinion ke Swapan Debbarmani slai bihik eba bwsajakno bini chakri no yafarke belai no chanai norokle tam wansuk eba tam sanani muchung comment khlai sadi tei o video no kwbang ke share khlairdi norok ani video update dakti no manani muchungke ani WhatsApp channel no bo follow khlairdi comment no ang pin khlairnai link eba description no norok mannai paithak jora video naimani bagai norok jotono no hambai।